ama ngaia zawng le kotuhai kuoma inlara inpuong hlak ei Lalpa Isu hmingin chibai ka buk cheu. Vawisun Pathien thu ei ngaituo dinga ka hung thlang chu, Isu hi tu kuoma am an lar hlak a, tuhai am a pawl hlak a, ti hi a nih. Pathien thu hmun khat tiemin lo ngaithla ngei ei tih. Luka bung 24, chang 15 inthok 18. Chun an hohlimna an hril tlang lai chun Isu ngeiin a hung pan a, an tlawnpui ta a. Nisienlakhawm ama chu an hriet thei nawna dingin an mit chu sukvaiin a um a. Chun an kuomah, "Fe hma lama in hril kha ieng am a na?" a ta. Chun ngui takin an ngir ta a. Lalpa Isu Krista kha ṭhuoiruoihai le rawngbawlin a hun a hmang a. Ṭhuoiruoihai kha an chuktir a, thil thaw ding a hril a. Chu zoa chun ama kha hemdein a um a, a thi a nih. A hril lawk a nih. Ana chu hemdea um le a thi ding kha an hawphur em em a nih. Poi an ti em em. A thi a tho nawk hma khawma an thlaphang em em a nih. Chu zoa chun a tho nawk a, an thlamuong a. "E, tuhin chu Messia angin ro a rel ta ding ning a tih," ti chu an ngaidan ning a tih. Thina hnea tho nawk khan nasa takin an thlamuong a nih. Amiruokchu khawvela hun sawt naw te umin ni 40 lai a maksan nawk el a. "Jerusalem suoksan der naw ro, Pathien thutiem nghak zing ro," tiin a hril a. Beidawng takin, thlaphang takin, "Ieng am a hung tlung ding, ieng thil am ning a ta?" ti chu an lungrila lem tak ning a tih. Chuleiin chun an hriet nuom tak el chu Isu Krista chanchin, Isu Krista thilthawtheina le an larna kha an nghak hla em em a nih. Chu zoa chun van tieng ṭhuoi hmangin a um a nih. Ṭhuoi hmangin a um a, Pain van tienga a lak a. Anni chu Pa kuoma a hril angin, "Ka fe in ta dingin a ṭha, feng ka ta, Pa kuoma ngen pek ka ti cheu a, thlamuongtu hung tir pek ka ti cheu. Ama chun thutak po po a ṭhuoi lut a ti cheu a, hieng thilthawtheinahai hin a zui ding cheu a nih," a ti a nih. Chu chu hre zingin Isu chun ni 10 zoa Pa kuoma a ngen angin Pentecost a hung tlung a ti ei hmu a nih. Le vawituka ei thutiema ei hmu chu iem a na? Tu kuoma am Isu kha an lar hmasa tak a ti kha a nih. Mari Magdalene zingkarin hma takin a tho a, khawvar hmain thlan bi dingin a fe a, a ti a nih. Mari Magdalene hin nasa takin Isu hi a lo ngai a nih. He ngaituo a, Jerusalem kha khawpui pawna Mari Magdalene hai venga inthokin, an ina inthokin ieng chen am a hla ding, zingkara lawn ding. Nuhmei thim laia ma kha ta fe tlan muola. Annawleh khalai kara khan ieng chen am a aw ding. Mihriem ngaituona chun ngaituo ding tam tak a um. Amiruokchu Isu Krista kha a hmangai leiin, a ngai leiin tlan ruok va bi dingin a fe a nih. Va fe a, tlan chu lo ruok ta ngei a nih. Mari Magdalene chu tu am a na? A sunga khawhri ramhuoi pasari hnawt dawk pek nu kha a nih. Ramhuoi pasari hnawt dawk pek a, a lawm em em a. Isu Krista kha spikenard hriek rimtui to tak tet koia a lu a naltu kha a nih. Juda khan a ti chu Iskariotin, "Hieng hi thil man to tak el zawr inla, hienga sukhmang mei mei nekin pasiehai kuoma pe inla, ṭha naw am a nih," a ti a nih. Amiruokchu Isu Kristan a thaw thei tawk a thaw a nih. Hmangaina leia a thaw a nih, vuia ka um ding entirna hi a thaw a nih, tiin Isu'n a hril a nih. Chuleiin chun Mari Magdalene khan Isu hi a ngaina em em a, a ring em em a, a ngai em em a, a ko a nih. Mihriem ngaituona ngaituo chun zana khawma in naw hiel am a nih. An dik diem a tho am em a chang ti kha. A ni naw ni khawma thim than hnuoia in mai in ma kha tin thlan tieng chun a thlan phei an ti hmu a nih. Chuleiin chun a ngai tak tak tu, a ko tak tak tu ni ti hi Mari Magdalene a chieng a nih. Isu Krista inlarna hmasa tak a nih. Mathai le Marka khan a hril. Chu zoa ṭhuoihruoihai kuoma an lar a. A thi hmaa a hrilhai, rawngbawl dan ding a tihai a sunzawm a, a thi hnunga inchuktirnahai sunzawmin an kuoma an lar a. A fakin a dawn a nih, ti ei hmu a nih. A ngaituhai pei kha Isu Krista chun an puong, annawleh a kan, a pawl a nih ti ei hmu. Voituk ei thutiem a khawm hin, Emau khuoa ruolcham pahni an um a, Jerusalem a inthokin Emau tieng an lawn a, thil dang an hril naw, an hril tak el chu Isu Krista kha khawvel sandamtu dingin ei beisei ve le, ei hotuhaiin an man a, cross-a an hemde a, ti thu kha an hril a nih, an hril mawl mawl a nih. Isu'n iem a na, ei hang ti ma khan ei hmu. A va pan hnai a, an kuoma an lar a, amiruokchu an hriet thei nawna dingin an mit a sukvai pek a ti a nih. Iem a na lampuia in hril kha a ti a nih. Ehe, tulai Jerusalem-a nang chauin i kha ta um. Tulai thil umzie iem a ta i hriet nawh, an ti a nih. Corona thu hi khawvelin a hril a. Ei hril sup sup a, mi pakhatin iem a na a umzie ka va hriet naw de, ieng ṭawng am a na, ieng thil am a na, ti sien la invet en hlawtir ding a nih. Thil chinchang hre naw taluo. A boruoka sip thil um dan. Anni chun an hril ve thung a. Tuhin ni thum a ni ta. Isu Krista chu hemdein a um a, inmantira umin. Voituk thlanruok an va en a, amiruokchu a thlanruoka chun ama an hmu si naw a, ti kha an report a nih. Chutaka inthok chun Isuin ram tin Pathien thu le chanchin ṭhahai a hril pei a. Thil um dan ama chanchin le, annawleh thil la hung tlung dinghai Isu chun a hril a nih. Chu khela anni chun an ngai nuom hle. Khuo khawm an hnu ding an ta hi, zan tieng khawm an ta hi, kan kuoma cham ta la, an ta an thlo a nih. An va ngai de aw. A ruka hriltuhai kuoma, a ruka ama hming samtuhai kuoma an puongin an lar hlak a nih. A ngai tak taktuhai kuoma Isu hi an sum thei naw a nih. An hril a hriet a, Pathien nina chun a na chu a va hnai a, iem a na lampuia in hohlimna in hril kha mi hril ve ta u, a ti a nih. A hriet nuom tak a nih, ama chanchin. Isu Krista khawvel sandamtu, a ringtuhai ta dinga damna le thilthawtheina, chuong chun thil a tlung a nih ti an hril a. Chu chu a ni naw. Isu chun, hi zoa hin vana la lawn a ta. Chu zoa chun Thlarau Inthieng Pa kuoma la peng a ta, tihai po po ngen a ta, Pa in Thlarau Inthieng peng a ta, Pentecost nin ropui taka thil hung tlung ding. Ama kha ta a thaw khan, Isu'n a thaw khan Palestina rama a fena tieng tieng khan chanchin ṭha hril a. A hril nawna tieng tieng kha a ruok a nih. Chu pha ruok chun chu Thlarau Inthiengin hril tang a ta, mi tin kuoma an lar ta ding a nih, an puong ta ding a nih. Huoisenna nei in ta, thudik ṭan ngam in ta, a dawihai kha huoi tang in ta, hril ngam nawhai khan hril tang an ta, hril ding nei nawhaiin hril tang an ta, ka hnung in hung zui ding a nih, ti chu Isu'n a hriet sa a nih. Chuleiin chun thil um dan a hril a nih. Pathien thil tum ruok chu iem a na? Isu kha Pathien program angin vana a lawn nawk a, a hun nuhnung taka Thlarau Inthiengin vawisuna Isu Krista aia aw ding le Pa sinthawna a sunzawm ding thu le anni khawma chu chu le ṭhangkawpa rawng an bawl dan ding, chanchin ṭha an khekpui dan ding a hriet a nih, a hril a nih. Chuleiin chun Emau khuoa ruolchamhaiin an ngai em em a nih. Chanchin dang an hril nawh. Chu chu Isu'n a hriet a, a zu pawl a ni kha. An mit invai kha an suk var pek phing le an har huoi a. Amiruokchu an hmu zing lai khan Isu chu a bo ta a ti ei hmu. Chuleiin Isu Krista kha a ngaitu, a zawngtuhai mimal khawm ni raw se. Timai naupa Bartimai a dam lai khan mipui a sang tel dan zuia, Isu David naupa mi lunginsiet rawh, a ti. Ṭhuoiruoihai le mipuihai an hal an, i ri si mi sukbuoi naw rawh, hotupa hin ti ni. A khek zuol de ta ti ni. Isu an sum thei le, a nghakir a. Tu mana hung tir ro, an hung tir a. A sukdam a nih. Lungril le thlarau le ti tak zeta zawngtuhai, kotuhai ruol hi Isu a hmai der naw. Pathien a nih, iengkim hre a nih, iengkim hmutu a nih, iengkim thaw thei a nih. Chuleiin chun Isu a lo sukdam a nih. Vawisun hin nang le kei khawm ei beisei le, ei ngai le, ei ko le, ei mamaw angin an puongin an lar nuom a nih. Le vawisun chena hin ringtu hieng chen ei ni ta a, ei piengthar hnungin hi chen hi hun ei hmang ta. Isu hi ei kuoma an lar ta, ei kuoma in thu a hril a, a hril ieng am ei zawm a um a, a hril ieng am ei hlawkpui a um a, a hril si ei zawm lo lei im, ei zawm lo leia im thil a tlung ei hre ta. Annawleh lan lar lo hrim hrim, lan puong lo hrim hrim a ni am? Annawleh ko khawm ei la ko naw, beisei khawm ei la beisei naw ni. Annawleh ko hlak, beisei hlak, amiruokchu lan lar naw ni. Chuleiin chun ti tak zet thlarau le ti tak zeta zawngtuhai le ngaituhai kuoma khan Isu an sum naw ni ti hi vawituk ei thu dit a nih. Paula le Sila chu Pathien thu an hril a. An man a, an vuok zek a, Philippi jail-a kawl an inbuntir a, chain an inbuntir a, an khum a nih. Ei thaw suol ngei, hieng kher kherin thaw naw inla, mi rilrem zawngin hril inla, hieng hi ei tuok naw ding a na, a poi khawp el, an ti ring a um. An ti ṭhak nawh. Zanrila chun an tho a, hla an sak a, an ṭawngṭai a, a ti a nih. Hla saka Pathien inpakna ding chi ni kher naw nih. Amiruokchu anni chun an ṭawngṭai a, Pathien an inpak a. Sawt naw te Pathien a hung dawn a nih. Sim khawlei nasa takin an hning a. Kawlbunhai an inhlip a. Kawtkharhai an hawng a, mitin an zalen. Chu laia chun, iem a na, tangvengtu chun a chemte a lak a, a kawlhnam insunhlum a tum a. Anni chun an ti, iem a na, insunhlum naw rawh, hi takin kan la um vawng a nih, an ti. A dang a hril le, puhai sandama ka um theina dingin iem thawng ka ta, a ti a nih. Sandamtu an nei a nih. Sandam an nih, thilthawtheina an nei a nih. Isu Krista an hemde le an sawisak hmingkhekpuituhai an ni leiin a sansuok a nih. An nei hin hringna um a nih, an nei hin thilthawtheina um a nih ti chu an hmai naw a nih. Va ṭha de. Ei sinthawpuihai iengtin am mi hmung an ta? Kristien ei ni le ei ni naw dam an ring thei, an hriet naw, an hriet chieng naw chun, an hriet naw chun, ei ruol pawlhai, sakhuo danghai iengtin am mi ngai an ta? Kristien ei nina suklangna ding, ringtu indik ei nina suklangna ding step pakhat ei hmaa um chau dam a ni thei. Chu chu ei ner ngam naw leia ei Kristien nina mi'n an hmu thei naw, mi'n an mi ring thei naw, mi'n an mi hriet thei naw dam a lo ni chun a va poi awm de. Joshua ruoiin an indona an nei a, ral lak sumtu khawma lak lo ding, a hun a lak ding an ti. Akanin a lak a, a thup a, amiruokchu hriet suokin a um a, Israel sipaihaiin an thi pha an zawng suok a, a tawpa Akan chu lungin an deng hlum a nih. Ama le sunghai ti ei hmu. A hnunga ruok chun ral lak sum chu an insem ta a nih. A hun a um a nih. Insum huna khan insum sien la, thaw ding huna khan thaw sien la chu, Akan khawma thina tuok lo ding, kha hamṭhatna kha a chang ve ding. Chuleiin chun Pathienin ei ringna inphuoa ei step hraw ding, annawleh ei nungchanga ei suklang dinga mi ti pek hi hel hel naw mei niu. Tuor ngam ei tih, chan ngam ei tih, hmingse ngam ei tih. Chu chu taka chun Pathien kut an lang hlak a nih. Chu taka chun Pathien rawl an lang hlak a nih. Chu taka chun Isu an puong hlak a nih ti ei hmu a nih. Tangvengtu chun a hriet chieng a nih, a ring a nih. Isu Krista rawihai an nih. Chanchin Ṭha hriltuhai an nih. Hieng ang thil hung tlung sien la khawm, mi tlansan lova um hai hi. Chuleiin chun anni hin sandamna indik tak, Pathien thuthlung indik tak cheltuhai ni ti a hriet leiin, puhai, sandama ka um theina dingin ieng am ka thaw ding a ti a nih. A va ṭha de. A ropui. Hana ti ngei ti, ching a nih, nau a dit a nih. Samuel pakhatna bung 1 khan ei hmu a nih. A ṭawngṭai a, nasa takin Pathien a biek a nih, nau a ngen a nih. Eli, thiempu ni si, iem a ti a, khang lawm lawma inrui el. I zu kha maksan ta rawh, tawpsan ta rawh, a ti a nih. Zu inrui ka ni naw, zupui khawm ka dawn naw. Lungrila inruma Pathien hmaa ka lungngaina bun tla ka nih. A va ṭha de. A thiempu tak chun hrietthiem awm tak, a hrietthiem chuong nawh. Pathien sinthaw hi a hrietthiem chuong nawh. Zu rui a sawn tlat a nih. Umdan pangngaia um an naw leiin, mi'n Pathien an buon chun, mi'n Pathien le an inpawl chun, Pathien thu angin an um a nih. Invet hlawna, zu rui hlawna, annawleh mi ang lo hlawna a nih. Amiruokchu Hana chu ṭawngṭai a ni leiin, Pathienin nau pek a ti ma a pek a. Thiempu ropui tak Samuel a hung pieng a nih. Samuel a hung pieng chun rawngbawl dingin an hlan a. A pu Eli kuoma a um a. Zan khat chu Pathienin a ko a, "Samuel, Samuel," a ti a nih. A tho a, a pu kuoma, "Pu, hi taka hi ka um iem a na?" "Bawi, ka ko naw che, va zal nawk rawh." A ko nawk a, "Samuel, Samuel." A va fe nawk a, a pu'n, "Ka ko naw che, va zal nawk rawh." A voi thumna a chen khawm chuong chun a thaw. A ko nawk che ni chun, "Lalpa, i siehlawn ka ngaithlak, ka kuoma thu hril rawh," i ti ding a nih. "Tieng i ta, i kuoma a hril po po chip lovin ka kuoma i hril ding a nih," a ti. Eli sungkuo sietna ding thu a lo ni dai a nih. Pathien rawl a la hriet ngai nawh. Amiruokchu indon form-in Pathien rawl a hriet a, Pathienin thiempu ropui tak sin naupang a ni lai khawm an thawtir a nih. A va ṭha de. A nu'n a lo hlan kha, thiempu ina a lo seilien kha, thiempu sin a lo thaw ta zing a nih. Chuleiin chun Hana chun nasa takin Pathien a buon a nih. Nau a pek a nih. Vawisun hin kharkhipna ei tuok a, coronavirus leiin. Mi tam takin ei ṭi em em a nih hi natna invoi hi. Ei hel a nih, thu khawm ei awi a nih. Amiruokchu ei ṭi zing lai hin lungril hamhai khawpa ṭi ei um a nih. Pathien belna chang hre lo, Pathien a mi sansuok thei tina chang hre lo, annawleh Pathien le hmang kawp lo. Vawisun hin ei um chun, ei beidongna hin Lalpa ko ei tiu. Ei thlaphangna hin Lalpa ko ei tiu, Lalpa hnai ei tiu. Ama chun ei rawl a hriet nuom a nih, ei kona rawl a hriet nuom a nih. Ama ei ko phai pha ta mi don dingin an ready a nih. Ti hi ei Pathien thu a nih. Ei ngai tak tak chun ei kuoma hin thu a hril ngei ngei ding a nih. Isu'n mihai kuoma thu a hril. A hril a hre naw pakhat khawm an um nawh. A hre thiem naw pakhat khawm an um nawh. Zawm khawm an zawm. Kei le nangin ei ngaidana ei fepui kha Pathien chun a hriet a nih. Chu nek chun aman dit dan nuom dan ei ta dinga ṭha a hriet a nih. Chuleiin chun vawisun ni hin tu am ei ko a? Ei ko a, mi la don der naw ni Isu hin. Pathien ei ko a, mi la ngaisak der naw ni. Ieng lei am ni nga ta, inngaituo ngei ei tih. Ei ko leiin thlamuongna, ei ko leiin hrietthiemna, ei ko leiin malsawmna, ei nuna danglamna a um naw a. Ei ṭina ringawt ei suklang a. Ei nuom dan anga kal ei chawi zing a ni chun, mi lungsiet um tak ringtu ei ni ding a nih. Chuleiin chun vawisun ni hin, Pa huna khan, Pa chun vantirkohai hmangin, a zawlneihai hmangin thu a hril a. Naupa huna chun Palestina rama ṭhuoiruoi siemin mihai kuoma chanchin ṭha hril a, an mamaw an ṭul an fak ding a pek a, an natnahai a sukdam a nih. Fak le dawn chauh a ni naw a thaw. Thutak an chuktir a nih. Sim dinga inchuktirna, Pathien thutak hung tlung mek hrethiem dinga inchuktirna kha a nei a nih. Chuong lai khawm chun Pharisai Sadukaihai chun an hrietthiem thei naw reng reng. A tawp chenin an hrietthiem thei naw. Vawisun chenin an hrietthiem naw. Isu Pathienna an hmu naw leiin, an hmusit leiin a poi khawp el. Chuleiin naupa a thi a, a tho nawk a. Mi tlawmte kuoma an lar a, van tieng a fe ta. Pa kuoma a ngen angin Thlarau Inthieng Pentecost niin a mi pek a. Mi tinin ei umna hmuna ei ko thei a, ei umna hmuna a mi pawl thei a, a mi biek thei a. Ei taksaa ei hril ngam naw, sung le kuo le ruolhai kuoma ei hril ngam naw khawm a kuoma ei hril chun a solution a nei a nih. Ei hril hma daiin a hriet a nih, ei puong hma daiin a hriet a nih. Chuleiin chun ama lungril hretu le iengkim hretu chun, iengkim thaw thei chun, a kuom pan dingin, ama ko dingin, thlarau le ti tak zeta ko dingin, ei nia ei thaw nuom a thaw thei nawna san chu a rawl ei hriet naw a nih. A hril ei hriet naw a nih. A hril ei hriet a ei pawisa naw khawm a ni thei. Ei hriet a ei zawm nuom naw khawm a ni thei. Chan dinga ngaina, hmingsiet dinga ngaina, a titiri Setan a mi hmutir lei khawm a ni thei. Vawisun ni hin chuong ang mihai chu i beidongna a vawrtawpna tlung tho a tih. An hnuk hnunga i la rum tho ding, i la khek tho ding a nih. Chuleiin chun vawisuna sikte hmer anga Pathienin ama ei hnai theina dingin, khawvela ringtuhai a kuom ei pan theina ding le ei suol sima ngaidam ei nia a thilthaw theina, a zangaina ei dong theina dinga thil a mi buotsai pek a nih ti hi ei hriet chau ni lovin hmang dik tum ei tih. Vawisun chenin ieng chen am, iengtin am ei hmang ta a, ieng am ei hmang a ṭangkai a, ei lockdown le corona thil lei hin Pathien rawl ei hriet ta. Ni lo a ṭi a, insum char char a, hel char char ringawt a ni ei thaw. Ei hla siemtun tulai chun nasa takin ei ngaithlak e. A kut pha ropui sunga iengkim siemtun a mi hum thei a ti. Hienghai popo chunga thilthaw thei, sawrkar popo chunga thilthaw thei, dam natna chi tinreng ṭawngsiehai popo la hmang thei ei Pathien a nih. A va ropui de. Chu chun i lungril natna, i beidongna, i lungril sawlna, i thlaphangna a lak hmang nuom a nih. A kuom pan ei tih. Aman kawtkhar bula ngirin, ka nau, i lungril mi pe rawh tiin a kik a nih. Vawisun ni hin ei damna ding a um naw, ei dam tak takna ding chu Isu Krista hin a um a nih. Ei lungawi tak takna ding chu Isu Krista hin Pathien thu hin a um a nih. Chu chu ni mi pek a tuh a ti. Khawvel chu sing a tih, ṭhang a tih, sie nawk a tih. Amiruokchu kha hun sawt naw te kha, kha subject-a ding chauha ei buoi a ni chun ei la buoi, ei la buoi ding a nih. Chuleiin chun Lalpa, iem hril nuom i nei a? Ka ngai che, ka ko che, ka kuoma thu hril rawh, inpuong rawh, inlar rawh. Ka mamaw che a nih, tia kuntu le zawngtu le kotuhai kuoma an sum ngai naw ti Pathien thuthlung hai nei hmu. Chuleiin chun ei ngai tak tak le tak tak naw chu a dawnna eini nei hmu pei a nih. Ama ṭhang lova, ko tum lova ei um a ni chun ringtu ei nina iem a ṭangkai a? Khawvel nan thaw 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 ngan thaw ngei ta. An um dan danin um ei ta. Khawvel boral ruola ei boral phat, thina hlim va ruom ei hraw phat, lungngaina beidong tawpkhawk ei hraw phat an le ei thlaphang khek ri mi ngai ta awm si naw a. Zangaina le lunginsietna a nei laia ei hnai chun a mi ngaithlak ding. Aman a mi nghatsan ta chun Juda Iskariot a suol a hriet kha teh, a sim kha teh, ngaidamna chance a nei ta nawh. Thiempuhai kuoma mi fel thisen man ka lak ngam nawh, a va pek an dit nawh. Thaw dan ding a hriet nawh. Simna chance nei ta lo, ngaidamna hun nei ta lo a nih. A tawpa Ama le ama inawk hlum a, a phingpui ṭe rak khawpin a puok kawi a nih ti ei hmu. Vawisun ni hin, chi tia ei lungngaina, ei beidongna khawm ni sien la, lien tak khawm ni raw se, insung thil khawm ni raw se, taksa thil khawm ni raw se, ringna thil khawm ni raw se, mimal thil khawm ni raw se, Isu pan ei tiu. Ei nitin nun hmangna, ama pan lova insukhlim ei tum chun, game thaw ngei ei tih, picture en ei tih, thil dang ieng iemani thaw ngei ei tih, a bo naw hrim hrim ding kha harsatna kha, i beidongna kha lak kieng ni naw nih. Chuleiin chun chu chu damdawi neitu le chu chu taka inthawka damna le thilthawtheina neitu Isu'n a mi ko a nih. Ei nina hriet chieng em em el. Vawisun hin ei poimaw, ei mamaw hriet em em a nih. Amiruokchu a mi pek lui nawh. A mi pek lui nawh. A pekhai, a neihai reng reng an sir an um nawh. A nei nawhai reng reng insir lo an um bawk nawh. Chuleiin chun vawisun hin Pathienin hun ṭha hun lawm mi pek, ei hma zawn senga, ei nina senga, ama bela ei ko chun ei nina ang taka mi lo pawmin, uire nu hi uire lai taka kan hmu ni, kan man a nih. Isu kuoma an hung ṭhuoi a, a ngaidam el, a va ropui de. I suolna kha ngaidam thei lo dingin ngai naw rawh. I ngirhmun kha sukdanglam le thei lo dingin ngai naw rawh. A uire lai taka an man, Mosie dana chu lunga deng hlum ding an, iengtin am i ngai a? A ngaidam. Thiem an changtir, fe la, suksuol nawk ta naw rawh a ti. I suol pumin, i hrat naw pumin, i nina pumin, ama pan rawh. Ama chun lo ngaidam a ti che. Ama chun lo sawpfai a ti che. Ama chun i phurrik la hmang a ti. Ama chun malsawm a ti che. Ama chun thilthawtheina peng a ti.